nyanja의 계로를 Amen.
Mnaenda sevirevi tata kwali ndio mwancho motekera linomo tegereria ase program ya lero. Biamono sana ande na botate kwali ndio mwancho motegereria ase program ya lero akara tukoyereta korwaiga na tuate birwa bwo ndata toirili bageria sogo saba netaka gato sabe mwancho nyasaye biamono ase njonde koruli bagalia bene twegere na kwegerania gotwalo saba ngo twegeri gwetera ase buraibu mweko macheru neka tugochaka program ya igase mambio ye twasabire ngo tokonye twigikero wanja kwao akugo saba gwita asiretria Yesu Kristo motoria amen. Ase lesson number 11 as well as mission to the unreached part 1 ono tokale part 2 part 1 ni tu algo kwa ya Paul mali rete tokara Paul ka gochira bangwana baliba Athene ba what radical views ba algo sasime nyasaye tokara Paul okobaikera wetera ase owesoanania ase meroberi yabo asari ko batebya nga nyasaye nere batamanyete they are known God anto karanga Paul akodeta nyasaye ochia ase nyasaye chiria ande bna bakondeta akabekera bangona bali nyarambara ikerwa so ase ejumeye anango chikokwana tole igoro ya mechi cities more of city evangelism asto kona igoro ya Tiro na rili maro Sidon, Tiro na Sidon, Tyre and Sidon. Kalau yang anam ni dikira sebab kia Acts especially Matthew na Mark na tura betul kau beri dia ase itu kuliah lero. Esok kuliah ase bicara tu buat ase balik mau buat lesson. Nawa korang ngomontunara aku kue dia, barabara ye nyanca. Na bantuan na boy karan sete so this could be an ancient picture igere bicha yakare ekaro ko ligere le tali yare reje igere bicha yakare ekoro kya bantu bali bakare chinga chichi makega ekara bantu ba denge koi karan sanse mono aseng njo chinga kichina ba kara na interesting code ya na be koro kya so this could be Sidon because Sidon ekaro ko le mogano Sidon igere it's a port city igero mochie ora asengegu ye nyanja so na nabo kwamba korongo muntu yenjira addressati abaraba iberania this could be Jesus okwegeria mbarabare ye nyanja anda singa kie chibone yange town Sidon na Tiro ko chiare nge town Sidon yoto kwana na Tiro asa chinga kie chabone yoto kwana gere Lebanon is one of the big countries we know korra kanera ase chibicha na ase news ya bona tato someta kwa Matthew chapter 15 verse 28 ndara aligania a panel tukubwatra na nera sikulia lero kuroiga se kanise ya ria Royce Matthew chapter 15 verse 28 omotegera yako na gutubura egetabu ekyo Matthew chapter 15 verse 28 tutara soma tata ko ali bageri omolisi bwe kanisa iga atwaligani officially Rino tomna some kafunge kyo then I will introduce the panel. Mauricia karibu. Biamono muralia asinga njonande karibu ase kanisa ito ya Lois. Yere saba skulu ya bigege. Na indele imeyagisi ya district. Songa station ya Mira conference. Twagokire kubarora simambi ya lero nabasiriki bane bayigokire kubarora. Ne karto so ase lesson na wonte ko mo baba tegeria baya ne kro mura tugwe. No monna basenie nebisibyo monne biba monene iga barari ba minto studio ito ya Kiss FM twagokire kugo cyase kanisa ito ne panel ya ito yonse ya ikira bono bona batugo jakkel lesson obiseri karibu sana mutanga sachu mi mulisi na gyogoro ewankoro kwa Richard Metabo mo baba disibe kanisa ya Ria Ruiz biamono sana biamono that yoli Rikondo I introduce yourself
kiro muntu iga tumuna gocha mbuya mono muralia minto naende asema mbeye abakwaniri mbuya mole oyo kwana no murandi arasa korwa murandi w'ebitabu korwa station ya Gesura oyo mo wabashiriki ase kanisa ye yali aroisi bia mono sana mabaralia baitu be studio Inchenko William mulisi we kanisa ya Girigiri lakini naonde murai we camp center ya Bigege. Asante. Abaralia karibu sana batoko barigania iga no murandia Johnson Otenga kanisa ya Yekuru Kubukayo ase district ya Gisiaga. Mbiamuna sana abarai mbiamuna sengenju nande yoko iralibaga kwegera ndi twegera rero na kwegerania bono data some kitabu kyo ki text Matthew 15 verse 28 watawaiga ere Yesu akamweneria okwegena kwao no konene tigabe buna oganetie nekera kyo enyeroke yaye ikagwenigwa mbiamuna sana mangana into jiko ya asobo agare kerto sauti ya seleson kolengana nga Yesu ako kwana no mongino yo bwato muchando wetera mwana oyo enyeroka ya bwato muchando amangana manene aria nyasaka Yesu ako mutebinga okwegena kwao no konene ingatigebe buna kwaganitie you know that is an answered prayer asanara lekara soma John 14 verse 14 katebanga kamuranda angelie if you ask me anything in my name, I will give. Moise ko sabakenda aseletariane ni imbalie. But bono ega songe ya tabanga let it be to you as you desire. Ngatigebe unoga netie. Tari raisi go viritoga netie vikirane tari ko baraisi. But bono kolengana no kuiga na kuomongino yo. Yesu akamutabi ngatigebe kolengana no kugani kwao. Noko nirigwa ugo saba kokoba limo asinga kichinyinge dojugo kelio ligo chime mono ande na bunda tasome acts okoroka utumo 10 34 Acts chapter 10 verse 34 and 35 nero yako neta mangana manene gabu tura chakira asuko ya soma okoroka batumo 10 35 na kiego tep erio Petero agachaka gukwana akabora asekene na ikire komanyanga Nyasaye tari no gwanjereria yes kurenda asekeregesaku omuntu mwirobete na gukora oboronge igagwancherwa nere oyo Petero okurwa borori na poro ja seleson nyuma yate bigwenga chingiti chiri arogetu ase amaroro aimoke aite alie akakana nganjiche negati lakini ekerorende Nyasaye moro kirienga awaya bwene takorebo leita gagoteba igakorwo bori bikataba God shows no partiality nga maende Nyasaye tari gokora wanchereria abantu bebisaku abantu bakerengenjo Nyasaye igatumira guturika kujya sabere bonsi in equal measures as kiwango kerengaine so Petero oyoromo sombo Kristo oyoro moro kiwo Kristo igakali kurwa bororinga Nyasaye tali tabwa tuwanchereria abantu banda bonsi neke na kikyange okosoma goito ase wikiye asto soma nga mission to the unreached na kono makaro gotoke gusi mission to the unreached mission to the unreached patali ko ikereka it's Kiswahili watabanga utume kwa wasiofikiwa hii imeweka vizuri wasiofikiwa unreached pataigoikereka ni wasiofikika the unreachable so kegusi kidogo ngenda tisikake ebwento koba obokoreri gochia sebaria bataraiterwa tali bataigoikereka kiara ngoikereka bali bataraiterwa unreached bataraiterwa tali bataigoikereka kiara nyamba igoikereka gontoja kobaikera gomba goikereka it's bali bataraiterwa bose bali bagocha bebwa ono ndata koleta a panel kolengana kiro yomo buna kwegerete just give an introductory mark aso mangana makega tu ayo gochakira lesson aso bwagare tumana gocha aso bwagare aso bwenge iganja kiro mo murandi arasa ya mono murandia
mbuya mono aseng'encho yo eleseni yeri tukolia rero ekere tokwegera igoro yo wasiofikiwa ensemo ya kabere ntwarore ensemo entang'ani buna Paulo akora bono gatwaretirwe buna obotumu Yesu akorete gokiasa abantu baria onyora batarayikerwa oruri tang'ani gagatwarokigwe buna oruri tang'ani Nyasaye nabwato gwanjani obonene gokiase mwanya bantu ari kurigia abantu baria onyora basirire obairani nekitoko nyora gaiga Nyasaye agototebia ase introduction part buna akworokia obwanjani bwaye gokiasa abantu baye baria atongete bono ekere twasira akabairania aenda agendete gotoirania mpaka rituke ria rero nekio murikia gakare gotoretera buna nyonya rero iga Nyasaye bato nabwato bwanjani gokiasa abantu bonsi buna murari tate bari tang'ani buna Nyasaye tabwati upendeleo kwanjireri nkoyo nekielese nete gotoretera buna bono Yesu nabwato muroberio gogoikera abantu bonsi because atageta abantu bonsi banyare goikera ogotore bono esembe narigereire omuraria oyo mintamentire neringa eng'ana negwasoma yatabang'a buno kogani kwao kore yorokinga Nyasaye namanyete amagani itu bunakorete bunare abora asoboka ng'egento keriorengereretie kebegosekia Nyasaye atakoreteki teke manyeti ekekora arigereretie omong'ina oria karanga omong'ina oya amagani aya abwate enjereya abere omwegeni goikera gotakaiga mpaka rorie okugena ogokwaye kore kweng'enchene karanga bono buna kwaganirie amang'ana abo nakorete egento kende nachite kurigeria iga aiga asinaro introduction but yabatabang'a Nyasaye omonyene namaete ng'abantu abange bachire ase emechie emenene kero buna bono iga nkakobori monto ng'ai amenyete nasegete aye ng'ai omenyete nasegete bono omonene Nyasaye natagete goikera abantu ekiara yabatanga 55% y'abantu bachire ase emechire ekorokunaki emenene omanya gwatabang'a toisa koba tokogenderera iga 2050 abantu bareikere 68% ekero koriria abantu abonsi buchikomenyo mbatete goikerwa bakia omori kyatebete ng'amba goikereka lakini Nyasaye natagete tokoreki tobaikere gochiase emechie emenene inde tobanyororore ekiara omanchani bwa Nyasaye nigo bogokobwati korumaega nonya etubotageti bakomweria ase gochi gokorera bwena chireki nang'o mweripi narigigwa lakini tinkoretiki ting'anji tigwanchera na mang'ana aya nari kubwatirigwa igo manene ngotubwati are kiara twanchete mbuya mono ase ribaga eriga iga Nyasaye natagete abantu baye basoke gutumara abantu baye gokiase kerase buna omusomba oyo omu Nyasaye natumite Yona akamutuma genda ase omokioria okikokurera abantu baria ng'a ogosareka okonene ngocha kore ngosira bare onye mbari konchoka Yona gakogenda niga abwate ebirengereria ere ng'a bono omokioria akogenda abantu baria Nyasaye nkobaitare egekogera tibamwancheti tibaigweti lakini Nyasaye nabwate engencho gokiase bare ekero Yona aiko ekero Yona atumwa akanga akagenda akachaka kutama akobwa ng'a omokioria takonyara gochikujurandia bono ekero bwa ekabire ya kabire ntakokora niga akorine emeri agende terisi libakore akorenda. Thank you. Biamono omorisia biamono na inje kinare goteba ase eng'encho chinsa nkeringa Nyasaye igakare gosoa ase emechie ebichie koira ring'ana eri igatotebiri ng'a twenda ase emechie na ebichie ng'ai ase togochia ebichie ebi ng'aki Nyasaye aganetie abantu mbaro bamenyete ororo tutakagereti ng'a mbanyore gentoki enchiri aba nabo Nyasaye atebire ng'a bage tubairire enchiri ase emechie buna bono ase chitaoni chinene ebinto mbiro bigokorekana gose abantu mbaro bamenyete twara ng'a aba mbabwete konyora enchiri nabo Nyasaye atebire tubachiere tubairire enchiri mbuya mono monto naborie ng'a ingekogera emechie togokwanere ebwate that importance ebwate okong'usoko egekogera bono iga na mboni gosokoriri Kenya yaite gatogoriri emechie emenene nochi nyagetari chinene chire emechie emenene nochi university chire emechie emenene nochi kanisa chinene chire togokwana emechie emenene nochi obisi chia serikali chigekire so abantu abange igo bakogenda ase social amenities chire ase
ikona nyoranga noena abana abwate banyolire enibonke ekera gochikogota igatabanga igonko genda ngorange ne town egere ngoja kurwara namnyoki guchinyegeta ryange bwanga so igokonyoranga kali basaibo kabagare komnyoka guchi town noena abagaka nabangina banchire komenye town so abantu rero go banjete town egekogera ebintu byonsi pi no byabekirwa igono ebintu ebina byabekirwa semechiamo ebintu byaretirwamo abantu bono batagite koranga batagite ase naenda ase atari mechanda tari matobe akorolekana buya abantu bakasiri pasigo akonya gutarana siri pasigo bono naende konyarekanere ngase mechieye bono yabangirwamo yabekirwamo yarokirunga unreached abantu barase mechieye bataraikero ingiekogera bataraikero because engakiri yakare business yani okoba busy okoba nemereme menge igokora asemechi nabonta tokotebanga currently bona bototatebanga nemechi yoka akine chinse chinde nabono abantu bachire ngumbu bachire America bachire Canada igobale more busy than ababande omonto osangya akore emirimo kishift ibere agokora botuko na mubaso akakwaye guri bagatumuke ogutumuka igo garaire so monto utagi konyora ibagachi ko somaringana tagi konyora ibagachi go saba tagi konyora ibagagende kanisa igo monto yo obeire unreached tari go chigo ikerwa sawa ndota banga chisukuru nchiro ne chinyagetari nechi other social amenities abantu abara semechi igo bale busy igo bagakore mereme menge igo babwatrandiria ase chigurube chinyinge eye konyarekana tibago ikerwa bono na barandia ababako door to door visitation bakora door to door visitation bali ko baikera ekakara karako genda bwoye gakonyora akare mirimo na kiego eregente kiachira ase okwegera kwetu kyo rero sase chuma ya rero inga ababara ase mechi tibara ikerwa tari anga ase njo bakebisote ase njo bare busy so bono ndate kururi bageri na ndekero yomo you bring us in 2 minutes 2 minutes what you ekikwaroche ase lesson aso bwenge take kurumuina remoga biamono ega lesson yeito ni gitete gotate binga tuikire kero umuntu ase asari tororenga nyasao tutumire ekero yeso takirete ekera jiteima sense yega ni gatarete are kogenda kirase igari kumukia abaro kubaye bachaka gutara kogenda nekero bagutara nigo bari kumirana nabantu no twanyora iga somukungu oyo amangana ali yaguchaka umukungu uri akorera gocha sare akomosorora umwana utauti nkonya ekera akosorora umwana utauti nkonya igo yeso na umbetie akara aumbia bakabaro kubaye bagakuminga ngaki aumbio mongino oyo ekabireye yeso ni gatagete kurigereria arore ngaki ebirengereri byaboro kigubari bire ngaki baroche igo baroche nga yeso ni gacha yo monginoria gose yeso na mwanchete bono igo asetore obochayi bubwene tikorekana segati yeito ase muntu ndi bwenzi obokoreri bweito igo bwente guikira asekero muntu to make sure nga twatebirio muntu ringaniriria nyasaye buna tore imase kanisa ni ntubono twatumiru na nyasaye koba abatumu baye yesu tutumire tebie abantu omo ngino iwateba no rio mokanani omokanani matayo kako muno komongena omokanani na ruka nere mariko omoroka omokanani kako muno komongena mo Yunani korwa Phoenicia so Mark igabwate approaching ao kobwa Mathayo babwata inyasi bababere asoko mukondo mongino asoko komwatara no mongino oyo omogiriki oyo ndo omokanani bono abantu ababere gwatan bono Mariko na Mathayo ekero tukurigeria selezeni igotokonyoranga kero omuntu nigabwate okorora kwaye munaigwe na roche igarigete bwao tubarigete kintu kerekemo orandi bono ngoboria ngocho tore twaroka abanta marieta unabona nabo atebenga nyandambaliri nyandambali gote gote minute ona omunyamato rende omoruroche nyandamwa munaro ngakira kebeke bona mangana yase
Totebe kwa chire crusade kwa genda. bana Ase crusade kwa genda ne city. Eh. Town kwa genda nene. Eh. Nyanda mbaliri mbaro. Eh. Nyanda mwambu no muri ata yone bakaro. Nyamato bakaro. Na Eh. kitu bwento kuro kabanda. abantu bawo twende kubaruka njeri ndi yonse Tubwento ko batanana. twende kubatanana igo kubaruka abantu bawo Mbuya mono. egakogera abuna bugwakireire ubakonye egento kenache tukurigeriga abo na mweresire nonye barigete bona barigete lakini igo nturikeire njire ndio yonse barogetwe mbagarite nturikeire ingi tukwenda okerekera otekera turikeire igo ekiara twese kugwati ngabono yarigete otarigete gobe lakini twense pinturikeire nga ingi tukwenda gokora wetani gento naro chumurandi ege naro chiki ogukuminga no murandi no yo Musa bete okursu Solomon maiti Solomon yagasaba obungaini akamajise agasaba kajise nyasa akamwa egento yogukumya isemejiria akaenda maita akagenda rioka egento nakiete gukumya igachieta akachiakareta akagenderera n'isemejiria mpaka akareka ore bintu nyasa atakorete atakanite umayeta akagenda chinya sae chingao akachinya sae chiria twanyoranga emejetero ka happen areas ekiara kinya sae nyingi chikorete Njiro. kwa maana mechanganyiko y'abantu nekorete Nero. kiro muntu bunarwete bagere akegere kiaye nabwate nyasaye yabagere uyo narwete nabwate nyasaye yabagusi uyo nabwate nyasaye yegesigisi nere kerachi ko kichinse kiricha sidone na turo akanyoranga onyomira abakungu kuruchinze kiria bakiri nyasaye cyabone chikorete buna chire iyo twaso iko twagosomanga nyasaye cyarenge gari go cyari kinyasaye cyo gukumya tugukwero kibosia cyagere tumusacho yaganjure birengereri akorwa sekeria ganiti nyasamo amatebeti akore Mbuya mono Malaysia. Amategerari mbuya mono ase nyondo kwa bina ntuguikeke gwangekyo. Twa kabire ake ntuirane ntubwachi daika nke nende katwirane ntuchakira astwatigera. God bless us in Jesus name. Ase Yesu
Yeah.
mbemano naende twakwariganire ase program ya kabire kero turanire kuru ase matangazo lirikare molisi konyara gwakwanira magana gete watigera nchera nabo ntae twakira abu nande konyo motora jakarende tunyura ninga tokale kwana ya mission to the unreached obotomwa gocha sole bataraikeerwa nabatokole gokwanira ase jumeye mbalie bara ase mechie menene twateba mboro bataraikeerwa ase ngencho enchera bamenyetaria nenchera bomenyi bwabo bole abantu bande ngoika bale bairoka matrone binyoroga timage koro koyunga abantu ba Nairobi abantu ba Wasongo matio soso kwanole mbali goikerwa igo kwamba korango muntu igamatekere gento lakini abo sangi umuntu igabwate muchando monene ande igabwente goikerwa nenchili ndate turasoma Joel chapter 3 verse 14 ntara umulisiri bagagendere nenkwaneria bwate Joel isato 14 nebwata mangana manene gokwana Joel chapter 3 verse 14 tato mulisio soma sekigusi isato 14 Gitabu kia Joel isato 14 ndete nsoma mangana kurwororo na niye goteba iga emiganda nigera asiri kura liekina ekiagera litukolio monene ngangerire agwa asiri kura liekina abe Biblia tebile ngemeganda igera asiri kura lioko na chekina gosonga tabanga they are indecisive yani gobale asibatara na chekina na babange go tobanyolire nga go bara asemichie ekara bara asemichie na ndigo bare meganda molisiri na go tebanga by 2050 yora sanga abantu bajire ko menyemechie bare 68% igotali eta ye B+ osone B plane abaita ni average, it's above average babira bange igone meganda abuna abantu abange so emeganda yiga barasari kura lioko na chekina mbara na chekina baganirie baikerwe nali asaba soire na bere mechies na bere kenuchi egara igo barase bare kakundi yani banga abantu barase gete bakunekeirie basiekeire no ekera ase asoburabu one bintu mbiro ebingi nande biko to prevent korwa goikera abantu bunaba biasness ebintu mbiro biko toletera biasness boria I remember ngake mga to alko rufio to trimboka gocha Kenya to trimboka to alko ikasi road block abaskari igo bale ko igo dirisha yo mura yegari odigere lime kara odigere ga ko lie tuki ko rufio to trimboka bona kara ko lie tuki akanyolo gwate tuki nkongu aino monto muya bagote wa trimboka bakanyoro gwate tuki enterere oikoike kuru garime igo ababona be tuki enterere mando kiabo Al-Shabaab terrorist na byo kunyana karono na save nyoroma abantu barure city bachire binyoroma kwari ri mutu kwaro muntu ngabwate tuki enterere kero kwaro tuki ri enterere biasness eri yacho automatic ngoyo oyo no muntu bobo na bara Al-Shabaab watiga kumuikera ninjiri asenjo kwa muna chere kina ngoyere ekia ngeyo because oyo na Al-Shabaab oyo ngo kwagochia egera guita abantu so ebino bitwale kwigera rero inga goiga tutagori tutechi chigo twatanana kurwa sabantu bari to gochwikera batarikerwa erinde to baikere umulisi asina kanya goikire byamuno muraria igotwale twaligerere tinga nabera abe unabone mechie menene asinyesa chiri chinyinge ekera abantu bachirona abange yakero yomo gachiri buno gosasima kwabo buno gosasima kwa ekole unabone gatukuligeria musacho Sulaimani nale gokwanira iganyometa abakungu bakoruchinse ao ekerare ate abakungu abaiga bakamatengero chakire kogota imuri gatabanga iwenti ansomya gatabanga gatabanga naende nabwata abakungu baseresere asatabanga erekera Sulemani konya agotire abakungu baye bakaonchora enkoro yaye gochiase chinyasaye chinde nereta bete umwege nwa somonene buna buna Daudi arenge akaonjoka ojenya senya saye kunga Astorot enya saye enkungu ya Basidoni na Mirikom okogecho kwa Baamoni Sulemani akakora yara mabe asubusibo monene tamutu nyanete asobwege numuna Daudi ise arenge gokora
akanyori nyasaye ndekuruke mosi ende kuruke moleki bona karaburia kunyasaye chabo kemosi igona nkabona ki igo muntu kuruke mosi mbabakari ikini ntwago na kweburia igona kuruke mosi kere nyasaye yari ngo yaye kuruke mosi ende kuruke nabate moleki nyasaye chichika unchuru mugakuyo ekiara abakungu abajiti nyasaye akiro mata togenda bakagacha bone michi tokunyo gukwanira yatwode nyasaye chinyingira bono wese kogenda Nairobi yokonyore ibi nyasaye biro bakiro montaro se bongo bosikyo bokoboke lakini ko muntu akoreki nago sasima wese kogenda yinse buna bone chabo indi chiombe no chikoreki chigo sasimwa na situ gantu bwate obo nyasaye bokoboke nonye nturi koboranga no nyasaye boli bone libuli ne ligo chomoradia ngakibono tokogendo ano tokaniri kogenda ano bwo tubwate ngakora ngendo nyarwe kyana bwate nyasaye yaye ngana tukaniri okoreki kogenda egento ndage tokosoma gabwa kasini gogaki korwa kitabu kya Saburi yegoteba iga 115 egento ngire gukwana gabu natege tuigubune goteba 115 yegoteba nga embigwe kana abantu abo bagosasima nigero siri kurwasa chiveta ne kitabu nigere emeremo ya maboko amwanya abantu nige bwate imenwa kolineteri gukwana ni bwata amaiso kolineteri korora ni bwata amato kolineteri koigwa ni bwate chimioro kolineteri konyonka igundi imisu ni bwata amaboko kolineteri kubwata gento ni bwata amaguru kolineteri gutara gosete bwatiri eriogi dio gukwana bone gento kyo na ondogete abagote abakorosi imigwekane iyo nabo barabe bunereri nabo igo nabali bayegenete bona amakobori ngaki igo bona abantu abako bakange imigwekaneye nabera nyareke ne kiagaro nyamba umweti nyasaye nabo kiara kirenge kenene tubekiriga nuko manyasa uri utungete konagendo nense onyento momanyeti bona nyasaye chito tubwate usina bachibwe nabo tubwekaine baria ngakibona tokara tubaikere ekero nyasaye yawe bubu igona ne bubu kigera tokoba igoro nyasaye yao ndato somi kitabu kia Tito Titus chapter 2 verse 13 Tito ibere ikominesha karango moleto murandi arasa abeke comment yae karato somi kitabu ekio Tito 2:13 Tito ibere ikominesha to egaro murandi arasa managocha Tito ibere ekebungu ganyete ogoikeraniwa tenda soma yego tebaiga ikumenese twateba gatuganyete ogoikeraniwa kugosemeria gosesenirie nako kakobonene bwa Nyasaye omonene no muturi oito Kristo Yesu twakwanirwo ya Great Hope ogosemeria gosesenirie ngakio koreta mngana ya umurandia arasa mbuya mono umuraria ase eleseni yelitukulia rero ekere tosemere tiogosemeria oko kwa bene nkoria ekere yesarenga ase obuiku bwense Paulo akarika mang'anaya emigane tukunya gosoma ekere togosoma ase gitabu eke kia Barumi 15 kebungu gia 4 buno siarigetwe agarigetwe ase tore erinde kere tukunya soma tunyare gutwara ogosemeria ngosemeri kwoko bono buna murari kwaboririe ogosemeri nkori buna ekere turabeka okwegena gwitu gochiase Nyasaye ekere turabeke ogosemeri gwitu gositura mwegene Yesu oyo tukwegera rero rirori ntunyare korora nene ntunyare komenya tubwate ogosemeri buna nyonyense kerabe bunerabe Yesu tago tutiga nakiye kogera ase obutumwa we kanisa eyotoire obutumwa wa malaika batatu otogote bigubuna ekurate nerororo ebwenerete egwenze nekurate yenere ya malaika batatu ekere kurate ekogenda asense una malaika aborogetigwa ase gitabu eke kia Ufunuo 14 kebungu gia 5 na limo goikambaga 12 aba malaika batatu mbabwato botumugete
barenge koense erinde ense manya kumanya buna naki ningi kebwenerete bakore inde banyare guikera obuya bwa Nyasaye. Nanda ko montansomere ekitabu kya Ufunuo 14 kibungu kia 11 na 12. Buna Yohana gakare gotebaringaneri Yabaiga some 12 wase 14 12. Kibungu kya 14 osome 11 na 12. Okay, chapter 14 verse 11 na 12. Yabaiga neryoki ryokoya kwabo bagochandika nigo rirachongoroke guchia igoro goika kare na kare no gotimoka tikori umubaso gosobotuko asa basasi metengitieria no mugweka noye nekera oyo nyo rire emekemanyerero kierie tariaye aiga no abachanu barabe no konemereria abo bwatita machiko anyasaye nako babegenwa ase Yesu. Buya mono ninki bono nasomere kebungu ekabare baminto nkeri buna ekeri togo some meganeye buna bono kinse nkiragu cyatebe twibere Tiro na Sodani ekirogo soma umugano bwe kinse kibere no mucyo lenge menene nemechi y'abantu bamenye tororo n'abantu abanene lakini ebikone byale gokorerwa kororo nebikone byo gukumi mba umanyete Nyasaye mba bwazi Nyasaye kitwatebigwa kinyasaye kiense abantu bali gosasima lakini Yesu akaligia libagaligi yakarosyo busani na barabwo ekero konya gosoma ebitabu ebyo nabyo konyora buna ekero arosyo busani aho nakamanya koboro kinyasaye rengiya unekanya libaranya ari gutwara gosemeria mbanyara mbanyara gutsasima kinyasaye kiriya kitanyare kubakonya buna bona Yesu ekero ari konya kugenda asensemo ya Samaria ekera ari kuranderi umati ya watu umati kitoro atebagisigeguzi umuganda bw'abantu abantu aba bari kuranderi asemeganda y'abantu asemekirie menene mbabwate kinyasaye cyabo bari gusasima esengencho ari buna bono mwakwana igoro ya emikiye menene buna Nairobi yeitweye onye bosongo yeitoga nkonyorore abantu abari so pisi koligia ebintu nibo bamwe banyasaye minto bamwe banyasaye bakumenya buna otonyeri bagali gutumuka ndirororo bakuminyoka hapa na pale lakini Yesu akarosyo muroberi omuya akabareta amo akabarokereria egento kyango gatiga igankerie kemona ki aiga chemekie yekereza konya gukora manganaya omongi noyo omona ari ngororo obwate omwana orwarete tingose mwaro chegetabu ekyo buna omongi no yekera konya kurigereria Yesu akartaba gosemeri kwa akanyo akatwara gosemeri buna keno muntu oyo nerora nkonyira omwana one na namakonyete ende kene kyamangana nkeri buna omongi noyo eganga yaye nene buna Yesu amukonyere omwana akabeka okwege na kwaye kwensi ase Yesu oyo igo murario minto na intwe asense yabono enseye nyonya binyoro byito abantu twasirire nekito kwira niguna ki tobe kogosemeria kweito ase Yesu na Yesu nanyare guikirania mahitaji yetu yote mbiamano otaraburi osekoraburi onare kuburiga buna tuliga twensi tugusangirika ne masi kanisa ntubwate ukwegena kuiretemeria ase Yesu. That's a personal challenge. Murandi aburirie nga mna tukuna gusangirika na motegereri no tegerete igo no bwato kwegena kwigikira ase Yesu ntogenda takwegera nabo tukwira ni togenda takwegera biamono murari ase nginchiri bageri na takanda tengane yamo Yesu akora kurwa ase gitabu kya Matayo nsomere gitabu kya Matayo kianda 35 rinde ritorore ngaki Yesu agaso ase a multitude osaso umuganda monene ngaki Nyasaye aganitie muno igego tebega Matayo kianda 35 Yesu agaetana na emechionsi na ebichie
okworokereria ase chisinagogi chiabo okurandia amang'ana amaya ayoburuoti na okogwenia amarwaire onsi na oboreu bwonsi. Yesu akorokereria abantu, Yesu akarorera abantu amabebe. Igo Yesu igagutara emichi emenene twanyora yoka Nebichi. agutara emichi yonsi ebichi, yani igagatara kere kenyoro kera na kigekora getokorakora visitation ase ebinyoro biaitu na kigekora atwara chi crusade ase emichi emenene buna bono twakore crusade ya Mark Finley tari boiga bono nande Yesu nere igari gokora emirimo eyio ekera ari ase obuko bwense inki ari gokora igari kobwania abantu obarorera amabera erinde erio bakonya okogani kwabo na kitkonya nga ekero omukungu oria gocha tarenge oyo mase bari barenge konyora ogotorigwa lakini akamanya nga bono egento ndakore ase ndagenda na ase Yesu abweni omwana oyo bwatire nyaruka yekerecha Yesu akamororera amabera lakini egento kiango se tankiringa igabaro kuba Yesu bagutaka gutanga omukungu oria Yesu bagutaka kumandenga monene motebe yakore gendoki arwase tore ngutwogererare bandu mbari ngabaragote ina ngutwogerera ore kero korandi biamure abandu mbari kora batenguga bara abandu bakorandi kurugurabo lakini digambate ngana mangana maya Yesu lekero omukungu oria andre goteba omweri o Yesu igakomotenga okwegena kwao gwakore gendoki wakugwenire lakini ande gento ngere Yesu angogetia ngaki endagera ya bana era ugendoki chisese lakini mukungura gastise ya kwamba no ene chisese nkorichira amatori ya gendoki ya amatoronge ari abana bayiri go chinse iko na intuntuga ni irigo tekera ringana ria Nyasaye no nyambari barase miche menene ne biche mpaka ni iriko guri ringana riango ria Nyasaye iko na intu nabo tokoranga abana ba SDA abana bari ba SDA tuarate akora abaira gendoki enchiri iga abantu bonsi mpaka ni iri enchiri ntaraja so omugaka still nandiri swali rikwa boli matana boli tolengete nga okwegena egero na Yesu na boli tienga kero mwana omwanya bantara acha sense nanyoro okwegena gose bado muna ogebwati tole Yesu kera arenge ma sense ye na itana nitigokora emirimo emirimo yare gokora nigare gokorera abantu eri abantu banyora ogotoreka abantu abange mbamoitabete lakini bari barenge imase kanisa bamanyekanete buya barenga abarai be kanisa mbamwanchete bono tokonyora igainga Yesu ngoturandiriare muna turi imase kanisa kire sabato ngokure rutore ngosoma turi ringere Nyasaye abarandia ngotena bara barisha ngotena bari barandia lakini abantu abange ni gotogocha imase kanisa toikaransete igorioka tokirete tokurwi kanisa tuagenda nturi kogenda na gento turushie gento kerekeronge koseri ngana riri akwanwa litokonye lituagache bono endo keregaiga Yesu nigaringe naboro kigubaye lakini nababaremereretie taba irete chinchira chinde chire chimbe nabatagite kubatuserera eliegere babwenere bachikokora emirimo yaye na intwe imase kanisa ntuganeirie tutusererane tomokorere Yesu emirimo egekogera emirimo eyo bona atoire nigatoire emirimo yere menene tobe nerigianda ase abande emirimo eye iga Yesu akorete nekiorokererio gocha ase turi ing'ana intwe tubwatie ekiorokereri keria tokore buna akorete onye nturi gokorabo tituri gochikonyora ogotoreka egekogera Yesu otorangeirie otoganirie tokore emirimo eri yaye agandi tokore igase emambie ye ya rero abamintu mura togendete koigwa leseni Yesu nigatuchandikirite atuchandikirite mono abete nukugania okonene mono gocha ase turi ari nerange nene mono gocha ase turi igerange yabwate na intwe tutari wancha
tuitabe Yesu asoima ase turi atokonye atokerore erio tumubwenere tutare bunarigetie toire enjiri yaya ase kero omonto egekogera einere emirimo emene natoire muraria mbuyamo ase nini egomuraria egento nkerega iga naye kunarigeretie nkarorana ntoba ogosoma ntutete eresini togosoma egotaba ng'a ntunya gokwana tokore kende njobona nabo kiara osogosoma kurumene batanga tokore kende ntoba tugokwana orochira era tugotuma abantu barwa bagenda Nairobi omonto orenga omokristo wacha konyobegete chirongi kurugoro kwanga mwana kyobona oyo chete Nairobi inanda ite ko ingire tukie nchereye lakini manyanga natume tuagende kurandiaria omonto ogenda unchoka weba manya batu mwase mechi twatebere ngo sibwo songo gwachikomenya komete bosongo abwanze kubeka nabantu babusongo wanze kubeka chirongi ucha wasa kuingire tukibo chigoro wanze kunyaka chitago yanda abolia oborubo nyasaye leto bongawo twabotaribo kuse twatire nyasaye oli moyo ogotebe choke esabusi buya peka janga chingia omonto ochenja ocha kwanirwa gete igetari boronge buna bona ikagaiga omonto urwara abangina bacha bakanganya kuruka bagenda nyasaye chingao bakali gusabirwa sigete bazangambara magoro beka swentense wono amagoro barambulite nyasaye chiri batika nyasaye oli moyo batabesi di tubwati wendoki tubwati moika bantamba bwati ukokonyeka tosa things biko to tanga ntukunyara kuire njira sokoraki estugochia egera no isoko soma kurunga kianu yatanga abana bali banyasaye iko barigiti abana bamwanya bantu ngana baya bakabanyomekera baro kane kobaneki kobabaya ne intu asense amatuka enjire toto ngatogende kurandia muna bona borase koba ngane ndete gosomera morandi era yege gusiti ansomeke gusi yatabanga emechande menge nkobanyorere aba missionary aba adventist abo bagokora emerema asemechie esemechie eyeramo noboikeranu noboikeranu bwobosera bwo mubere amo nebintu bibayetanaine bitari ko bagendia buya emechande yende nabo erabe ligo liri nene lyokomenya engana nera abono ige serikali bande batanga abantu cost of what of living enchera abantu bande kule bakuminyokaga bono mateka tanga abantu raira narabeka abantu mandamano para bantu bagaitana abantu bande bagakwa ubugima bwa kongire eninyalekane togenda kurandia enchiri eninyalekane tuikira abantu bande kyaro ubugima bwa korreki bwa kongire nonyenka agaiga nenyalekane tuimuka kurwa solo chikurandia noni aiga chichirani cheito because obugema bwa kongire ekeneke mukyabo kyaletire emechando egento kena nale gosomaga ogoncho kokweli sankwa enchera tole onto bwata abantu abarabu ndobwata abantu abamwamu nani ndobwata aba Africa abantu abarabu nuchikubanandeli nekiwo chikubanali kyagera orobase kobanga nchati ngorani mosongo ekyara mosongo tinkumunyara ebintu mbira abantu bakobwa nyasaye na gukanite to chero ndibwensi igo morandi tinkomenta nkole kyane bingabire obo nyasaye nobonge bwachira sense bwatutangire wikere ekitubwenda okora buna monda kubo nenya kanire tiebe nyasaye echobo garabunguri boli nswadi nakuboli buya mano abategereri bali barase kanisa emena inunko ligitole chidaka ibirega undora atwale komenta gosoko boli nabo tokomura kotoranyo chidaka ibirega cho komenta ndate tosoe karo someta apkia luka 13 isano ko boli ngoli kwa boli diororo karo yesa ko boli nga karo mwana manyabandara ache nanyore gose okwegena 18 fungu la 8 yabatebirie nabatebirie nabanyoro oboronge asa obwango kori ndo omwana omwanya bantu kagocha ine nanyoro okwegena asense morandiki walogwana buya mono abana banyasaye buna liswali eliryachire buna mwana omwanya bantu karache nanyora okwegena asense nange nale kubulia nanyora okwegena ase kanisa eye aiga Yesu natageta atorete tunyare koba oburabu uchi asense ebwate egesunte nakitora abo oburabu nase okwerwa kumwegena Yesu
oyo tosemeretie aiga twanyorete buna Yesu nabete naboroki gubaye murisi Yesu natarete naboroki gubaye mpaka abantu bakuru kwa Abaisiraeli abachore abana bachore Yesu nakorete ebikone mpaka akobwenia mpaka tukarabuna akobwenia mpaka abantu ebiuko emeuko abande birema lakini mbato bantu mbegeneti no mwana Nyasaye mbamwegeneti nekiye Yesu agoteba iga kakinsomera ese gitabu kia Matayo 17 fungu la 17 lingana ndiragwo Yesu akoboria inwe henye kisasi kisicho na imani somango Yesu akabairaniria eke gorigetari no kwegena na inde kebe nimbe amona inwe goikaririri inwe abantu beke goriye ari Yesu akubo narabeire na inwe pato moranyegena mutagetembe na inwe goikaririri nindemererie na inwe goikaririri moge monde teraiga biamono ningitete gukurira ndate goteba iga Yesu ekirago teba monde teraiga abantu omuko narengororo oli no musabiri narengororo oterina ali para oyokorokungo Batimayo nabanda abanga bange Yesu ekiragweta bantu mbayegene tebuna gute Yesu nanyare kubweni abantaba egento nkere omulisi ateba guri tangani buna Yesu ari goteba abantu abaganeti Yesu anyare koleta mariogo aya barwere baria lakini Yesu akabateba buna tigebe buno gareteki bunoganeti nikibono abantu abarwarete ababwato kwegena buna bono yo Batimayo agabwato kwegena abantu atikomokanya era amanya gokura buna wetali omwana Nyasaye anya gokura siri yori ogiri nene mpaka Yesu agateba umuntu oyo okwegena kwagwa korireki kwa mubweniri igona intwe azikinga kiekitole ngwetera tole emicande emenge ntubwata amarwaire ntubwate ebintu ebinge tugwetera ine kaito bege tukwegena gwitu buno molisi ateka goteba twatigire Nyasaye twamanya kwegona goto muntu narasegete twamenya kororo murario minto buna nawo tukigosabirwa twamweba Nyasaye twamweba Yesu nekyo Yesu ari goteba buna kinga kieji cyomo elio gakingia nengereseni lakini monyanjere gakinge some egitabu kia Timotheo entangani inye kebungu getangani ne ya kabiri buna gakicinga kieji cyomo elio abantu mbatige kene somerango Timotheo entangani inye kebungu getangani batabayiga omoyiko okwanire amangana akoyiweka omoyika okwanire amangana akoyiweka boronge ingase esekero kyomo elio abantu bande mbe atarane korwaso kwegena aso koyigwere emeika yobongainereria na morokererie ebirecha igwa unashinga kicyomo elio abantu bayatanane abantu bali mulisi ominto murandi ominto buna bamanyete kene barase edini ye kene lakini nende batiga Yesu oyo baminya koligi Yesu mongao oli batamumanyeti omuntu ogenda osa abudu sanamu buna abantu abatiro bono nainde twasabirwe buna kende gionsi togo kora tomanye buna Yesu yo togo semeria nere obwate okwegena nene ruratokonya mwerio yentonkera lesson yeke gusinsomere epara kirabyo mwerio okay asa Alamisi ndikansoma sege Kiswahili somo moja tunaloweza kutumia leo ni kwamba imani inapatikana katika sehemu zisizotarajiwa katika michi kati ya wageni marafiki na watu wa dini mbalimbali kwa unyenyekevu ni lazima tuende michini kama Yesu alivyofanya tafute wale ambao wakionyeshwa ukweli wataitikia kwa imani yenye kuokoa kama Yesu biamono murandia digobono point ene twarusia abune linga totaragenda koneria abandu kwegena
intu abanyene gikatora toro kwegenoko Yes. tokogenda gutangasira abande ng'a Yesu narora bamwegenda nyitora mwegena na utaragenda gusabira abande gose gusaba na barabo mbuyora atwara okwegenoko kegera egento gerasomera abo ng'a okwegenoko gogotoka ase atakageiri igo rio kwenda gusabira gose kwenda korandira anyore ng'ere omwegenere Yesu ayo toramwegena abeko be challenge asure timati ase omosangerekano sonde naro bwate kenda komenta gose okoboria ndobwachi daika ibere igasato torakoena yo mentere kende we have some 7 minutes kuri ase omosangerekano nabo gocha motwe ekero omorayo yo nera kona komentera nagototebi rieta riao nase kwarwa omona komenta na inche asaba minto tigamba kwana ndi mbyamure inche asaba rieta neba nisiosiri na inde no yo mobo bwa balisi ase kanise ya Liarois bono una ba minto batemire kolenterese ni gocha asitore na gocha asa abantu bonse ingana nera iga baburi ng'a ekero Yesu aracha na nyoro okwegena na inche nabona ari goitabera nantebe ng'a ekiagera korwa ase egetabu kia Matayo kianda 35 oyo nyebwate nabagotusomera ase oyo bwate Bibilia eyo kianda 38 egento nkera Yesu akwanete gaki musabe omonene bwe rigesa atoma abakori emiremo ase rigesa riaye musabe igegento Yesu agukwanera abwo nogosaba naye kora asabe omonene niga natumi chinguru chicha asure ekero chiachira asure na chigokonye ogendere komenya obogima bwege Kristo nekera arairani oborutu bwaye nanyora okwegena kora asure naye noboyo mobo ase bali bagochikotorigwa nainde kongo chigokora nare kobori naki ekero Yesu are korandia are gwete ebichie nemechie orandia Yesu ngokorera arenge abantu ebikone ogweni abantu babwata amarwaire ao oserie birecha kurwa ase bare ogweni amamama emeuko wakanyoronya n'omuuko omugwenio omuuko iyo koraki orora abantu gwetera ase enchire iyo bakaba bakumubwati abange inturende ekero tokogenda usekero tokogenda twarandiria abantu kero kende nkoumira tore abantu abarwarete abantu babwate n'emechando ao tutabakonyetie emechando iyo igongo itabirana bari no namarandia yaitu mbiabona omorai naenda ase okomenta okukuya ekero torange gochigokora amang'ana aya twakwanire ye mission nabo togenda gokwana ng'a igere God's mission my mission obotumwa bwa Nyasaye obotumwa bwane lero natwale kwana goro ya prejudice gose bintu biri osange tobwata ase birengero byetu goro y'abantu maybe inche muna mo Kristo I am no mo Kristo kwairuri bagari abeno chiko kurera abantu onye tore ikemechie natokora asoma natokora atera kulinga igwa eliugiria Yesu abira nyalekana ng'a togwika ase michirie menene no tora ase binyoroga kende nkerororo kere etoto maybe kera atange obotomu obo mboikera abande kunyalekanire no na ase ebinyoro byeto maiga emechinero tomate ng'eye ne ya tokobaroka aba ebiorambako abumba igo ntoko bikera ndogo chako bikera nanchiri mechende ne tomate ng'aba abuna bali bantu ndogo chako bikera nanchiri mechende ne tomanyete ng'abwo abagotigoro terusuko anda bachukuri uyibotuko abwo ndoja kobekera nanchiri so emechinere twaire amarieta ebinyoro mbere twaire amarieta ekero twabugwire enchiri etokogenda gosenekera twakala fish station iko goikororo kwabaetania iko kwaba na chereki na ng'aba barabwo mbaiyo asorogendoro so nabo yara kababuya inga ase okwegera okobwaito intwe abato kwegera
kotokonye naende kotutagore gitotechi erinde tochugikera ababande so asenje tubachi daika ibere nabonare gosaba ng'a mugaka nabwate egento okebeke erinde togenderere Yesu taganete bantu baye bakore rugo nyumba teyo obwenerete gotumekera ogoita kurandi injiri nyumba teyo obwenete korora ng'a iga muchutu bwenereti kuma bantu baroro baturike kire nyumba ekero ko gwatumirwa isiko soka guchikurandia kenda kirase Yesu ngoitari ngina aboro kigubaye Matayo kiande ibungu 36 agachakorora umuganda y'abantu akabarorera amabibi ekiagera konya bachandikire baseberekanire buna ching'ondi kitari n'omurisia erio agatebia aboroki gubaye rigesa nerinene kurinde abakori emirimo n'abake gaki musabe omonene bwerigesa atume abakori emirimo ase rigesa riaye igo Yesu egento tubwenete gokora bono nugusaba ukoroko nene egekogera rigesa riamire abagesi baburire irero umuraria rero igo twikaransete siko nturi gushigurika no goturi chinkoro rero igori pisi turikiri norikire mirimo no uri mirimo ari abishirioka to konyora ibago kurandirie ching'ondi bono inchini gondi karansite bwone inkokori business mirimo yandi chichayane ngotora chembe cyane nkurisia lakini kwimuka guchikorora ching'ondi abantu baburirwe murayi biamono that's a parting shot mulisio ugikorera biego motegereri naye twa gwakire biamono asengencho kwabera muna intwe ebiro byatonyorire nimuno dagesu ya dan bakaliko migyo kaboko kurwali chingaki cyatoereire madam incho otusabere incho tokorere no gosaba gera tutabwa tomwongi naga onolende kikwatokire half a minute osabe biamono moralia asamalia tankuru kulena nyanga kurwase kanisa ya Bukayo igentekere nanchina ikeraga gweke monkeringa ngakirende turakole twikira abantu aba egente getangani goikwamenya buno mukristo egente getangani oikwaba masamiringana naende ora uno moikoma chenu ande egento kende wegambere naende okonye ase okunyara namaliko ga tutabinga wegerie ikiagera no bwate talent abantu bari tubati talent choko goikira abaminto lakini tuchigatite turase chinga tutari kunya kabatu okurandiringa ne lya Nyasaye igonga nainde ase kitabu kya Revelation chapter 3 verse 11 iga batatabinga watamono ekiore nakyo ige talent yali bwate nyekolere mirimo gochasa abana ba Nyasaye na baro banchoke bakiro gotoleka mbia mono murali asayo mbia mono sana ayana gotokola no gosaba naende murai wiki worogongoro ku Charles Keganda nere otomira mangana aye na comment ya seleson ando otomira maiga mbia mono sana tokole no gosaba mbia mono tiato beke birengeli asogosaba Nyasaye tunando mwanchwa mbia mono asense yaben tata Nyasaye mbia mono aseri bageri watoire twatenera sogosi wase mambiga tata Nyasaye lingana lyao lyaruru chia saba na bao na basumba ba tata Nyasaye koranche linyare ko bali gotwagacha ketometa asogiko bwense toba bakoreri bao tata Nyasaye gakogera gwatutumire tokore mirimo yeri enchire togende gutimoka wono twari osabuke kurugoro obo mogeni tasiri tukoria rero otora sonse ayara koreka asiri tukeliga nsi amabera Kristo mabori ito amen no tora baso musangerekana igari tukorigima ntubwate program yo korwe birogo motegereri mbia muna singo gwachangire birogo biria nguruto birogo gochia se kanise ya ria Royce ekera tora baso musangerekano chisa chia mugaso igo motegereri nori oranga se kenyoreke kwariganiwe kisi FM team yonsi noere ase musangerekano igari tukorigima Mungu abariki kwa jina la Yesu.
Awajenu na wae wachimba wawa iruke, wajaiwa mlaji mori chingare. Awajenu na wae wachimba wawa iruke, wajania waledete changa chamo. Tichi mukarike myoye vive meseye, na watara separa yetabu. Na wajengero kera haleluya rozo Yerusalemu, ensengi ya Yohano. Na watara separa yetabu. Na wajengero kera haleluya rozo Yerusalemu, ensengi ya Yohano. Kerarate, chikonurache bugevitura rimanabe bugalo kweta kana wamoke korwasa lira waime. Awajenu na wae wachimba wawa iruke, wajaiwa mlaji mori chingare. Awajenu na wae wachimba wawa iruke, wajaiwa mlaji mori chingare. Basi sania waledete changa chamo, tichi mukarike myoye vive meseye. Na watara separa yetabu, na wajengero kera haleluya rozo Yerusalemu, ensengi ya Yohano. Na watara separa yetabu, na wajengero kera haleluya rozo Yerusalemu, ensengi ya Yohano. Goso ninke igo bari burase mbeo na omogo toigwa nande bari murase radio na omogo totegera buya na masini yeri tukurigima na inje tigamba kwani abana banyasambia muri nanyo rwake mayanti nasirete mungina Paulina mwamba abana bari bayo mu kiborori bonsi nabonko batebinga pole asogo siria abangina abo mungino yoto Kenya oyo minto Peter mwamba na Sakayo Siorori nomo musiriki naro bwanchete mi KCFM Anthony Makoli neo yo mobo na nchondete ta se radio igana banko batebinga pole asogo siria munginoria aso muchiboro libonsi bono asengencho yobuya bwa Nyasaye ko balenterande Kebungo ase mambia bona ase devotion tiga tusabe asengencho Kebungo tato muya Nyasaye buya mone kiagera amaya gwakorire na mono burendi bwa obuya twaikia ase sabate yayo manyane kwa begete ensemo karto go some Kebungo kiao twasabira omoiko mochenu torae otworokereri na mono tukeigwe elindo buya bwa bakoreke aiga sigisiaga
twina twasabire gwatoigure kiara twasaba gwetera asiri tari omwana wa Yesu Kristo buna Morisi konyatebire rietaria ne Pastor David Ogise umurandia ogesiaga bagesiaga muri no mugoka soko nyorere die tukoria rero KCFM ni ready twanjete and we are happy ko banyora na mono ko ba life ike bungonta gituko soma yoge korkorwa Saburi 139 onsomera 14 asenge nje chinsa somera 14 muri soma ni gonko gotogia ikiagera na tungetwe ase inchira yogukumia na eyogoichania ogokora kwao ni karatira igo nga Dauti gakari goteba nga gotogi Nyasaye ase ng'encho amutongete atotongete ase enchera yogukumia nande yokora gento kieki yogoichania na kieko era komotogi Nyasaye igakomwakera mbuya mono sigesongera batanga igakomwakera mbuya mono ase ng'encha amurusirie obwarobo buna togochigokora omwaka Dauti gakorigeria korumagega igagwakera Nyasaye ng'a mbuya mono ekiaro torusia ase atambe twaetira atambo etira ase atambe na mono buna togochigokora omwaka oyo abana ase ntogwakera Nyasaye mbuya mono ekiagera otorusirie ase atambe igonto bwate chisababu kyogwakera Nyasaye ng'a mbuya mono etari mang'ana amanga aratwara eteira amange marwaire nsebuneko ng'etobogima pati naende tobwata amange togwakera Nyasaye ng'a mbuya mono Dauti ekera akwerieri no usa kurieri no yomino enchero otongire yokanto bwentu gwakera Nyasaye mbuya mono enchero otongire enchero bwata amaisa abere enchero bwata omonwa omo amagoro ekero Dauti akwerigereria na bakorora ng'a Nyasaye gamutongete ase enchera yogukumia naende yogoichania na mono obongo obo Nyasaye tobekerete egogeye Nyasaye tobekerete yokorengereria yokonache ekia nekebe obongo bwana ba Nyasaye tigamba tebi ng'obongo obo Nyasaye toete gwetera ase obongo obo mwanya bantu rero orosiri paka esimi ebwate memory mwanya bantu orosirie esimi ng'a gogokwana abono KCFM abantu bagotegerete araria Kenya musima itari technology Nyasaye mbona ekisemi ekyo omonto otoete ningo Nyasaye gwetera obongo obo omokwani oyo makare gotanga mwanya bantu taratumeka obongo in fact yatumeke tori most 10% nturatumeka obongo obo enchira butakeire ng'a tosako botumeka buya mwanya bantu rora endege gakorundia endege gari igoro esimba nigere nene enchoguni igere nene lakini gwetera obongo mwanya bantu oyo temu oyo bwata enchire nenda togoteba ng'a ki enchire Nyasaye totongete buna Dauti agoteba igere very unique and we want to thank God ase ng'encha mwanya bantu are tabauti egento gekora mwanya bantu are tabauti nering'a nabwate namanye togochora ekia nekebe gochora are ekia nekebe lakini nende ase ng'encho yebibe ebibeka byasoete ase ense yara mwanya bantu igarengo omobweka no Nyasaye mwanya bantu akaira nanse akagendera kogugocha nse mwanya bantu akabomorogi aborogi bori agotwome ebisieri by'abantu aro mogwochiba nojo mwase mwanya bantu achire akagenda turo ase ng'encho yayento kieke yebibe mwanya bantu akabomogengi akogengo yonde mwanya bantu akango yonde ase ng'encho yebibe Saitani arende tobunche buria ase birengeri bita bana Nyasaye ng'eke mwanya bantu anchire gochora ekerekia gako mubweka no Nyasaye lakini rorase mwanya bantu agura achire otwari emisira goita gento kieke abantu bamwabo mwanya bantu ori otongetwa ase kieni Nyasaye ori otongetwa ase ng'encho yogokumia rorase agure paka agusasime emegwekano gosasime omotongi ori okorete ki omotongete abana ba Nyasaye korende togwakera Nyasaye mbuya mono naende orosirie omoroberi ogotori mwanya bantu
mwanya bantu akagenda bakari embera akabekwa marabaime asenge njo bibe bana banyasaye lakini atogwakira nyasaye mbia mono uturire mwanya bantu nakiya ko doubt yago tanga ga kumwakira nyasaye mbia mono asenge ncamutongete injere yo gukumia naende ele complex gendera ngo gosoma gujinso Morisia agokora kwao ni gokore okuya ogokora kwa nyasaye gokora okuya naende okwa gento kieke kugukumia igo nimanyete amangana ayo naya manyete buya buna nyasaye gatongense agateba nga kere gento ikere buna atonge gagotanga kere gento nekia kere gento ke okay lakini yabeka byaswa mwanya banta gakora gento kieke akasalika bana banyasaye muri sigendere 15 amaugo muberone tabisekaneti asore nyasaye igamuroche mwanya bantu buya ngama amaugaye buna mutongete karomoke igamuroche buya amauga yomuberone tabisekaneti asore ekero natongetwe ekera atongetu bobisi ekero nabombetwe asenseime ekera abombetwe asenseime amaisao nigo anoche nyasaye namoroche enche asenda ya baba iga no nyasaye ga moroche una arenche asenda yangu ya baba mwabo arenche nyasaye ga moroche kuruma pema naende noembono na moroche naende narocha so mabwe gokora gento kieki sibo chigokora bana banyasaye nyasaye moroche nga nyasaye tali muntu nyasaye garubo gukumia wetera so butongi bwayo bwanchani bwaye butongi bwaye ekero korigerio butongi bwaye bana banyasaye nyasaye nero itogo sasima nyasaye nero yoyete sabato lero togo sasima ekero doubt yak muri nyasaye ngai gamuroche kale gamuroche bono nende gamuroche asa jukoraki asa gukora guki gabana banyasaye ekero sachindo konyora obokongu paka kwenga kwerusi moyo inyora nga nyasaye nakoretaki nakoroche ekero kwerusi moyo bwanjani buri nyasaye gutongete kwa yunganga kwanyore ngori kwebeke oburwaire bwa konyorire gwaeteira yanaria inyora nga nyasaye nakoretaki naro uyo gutongete nyora naro obwanchani buri bwaya gutongete embwiri yaye obwanchani still no ekoretaki no ere okoru start focus okorusi oborori obwo bana banyasaye nabo ore tugutane tumwakire nyasaye mbuya mono ebekia nekebekia na wakoreteki no are somerango nendo Morisia kende igumuna abateba na okoroberiwa litangani tukorinde litara ikanyasa igakorocha aya nyasaye birengeri byao nigobire ebikongwa se inde nigobire ebikongu kobimanya naende nebinge mono binge mono bitanyare kubarika kentonkera bwe kemanataka ise kubibara nigobire ebinge gwetania omokenye igobire ebinge gwetania omokenye ekero nkoboka nigongendererete kobera amonaye gwetera mwiko mochenu nyasaye garamana ngaria na intwe kogwetera yo gwetera manya nyasaye nakorereki tari mangana no bwate challenges ya sobugima bwao okona kurwania au okona kurwania bweka lakini nyasaye no akorereki no ara monaye ngaririo bwate mechando mono inyora nga nyasaye ngoma makorereki muri mutebi ngomo nene ayambucheire ekiara no are uriyo gutongete no are bono otokweba kweru kwachikurwania ebweka chinguru chiao ne chinke mwariga ni nyasaye orange elinda akoreki agokonye aya nyasaye ngakiyare ko babuya onye ngwaita abakori amabi ntorigo chiabo lakini namontate goteba ngaki obwanchani bwa nyasaye igoboro obonge asama gimaita abana ba nyasaye nabatebi ngobongo obumwanya banta goto atutongerete
igo bagokora amang'ana manene, igo bore creative, yani igo bokobanga ebinto byabanga buya byakora ki byagwenera ine Nyasaye oyo togosaba abana ba Nyasaye taiyo naro rorange enjire otongire wonderful, rorange enjire otongire maiso otongire abere yani aga design buya akobekera maisa araria amaisa abere agakomo nuoyomo okwana make tokwana amange akera Nyasaye mbuya mono igebime Nyasaye tobegete igo tokomwakera Nyasaye mbuya mono igo biro tumwakere Nyasaye mbuya mono, lakini renda abantu baita abana ba Nyasaye bagure pakanse batwarire misira bagoita abantu abandi abaroi bagona gutuome bisiri by'abantu abandi barabagengi abantu bandi bagona goya amagoro inembu ya Nyasaye sai tatagetige nembu ya Saitani eria eta mwanya bante kera akorete ki agwete naje kara akesabo ororenga omwamato uyu murenere uyu rokie ni Nyasaye no mwanjete munaye buyanje taye bwe komonyene o chance igare gotebanga Nyasaye gakoroche. In fact amang'ana on somera ndorerange bwenga Nyasaye gakoroche kerigende yonse endete gokora igakumurigete buya akarikirete tinjira chiao buya munoko na gokora byokora Nyasaye rege ebukweria yagenda tunyakubeka amakora ari ase gento kieke asebuku abana ba Nyasaye so somera ngo 23 tingira ya aya Nyasaye ndigari yomanye enkora yane eki inteme omanye gento kieke ndigarigi buno gokwana timbwati enjira gento kieke ndigarigi naondae ase enjira ya kare na kare bana ba Nyasaye tigamba tebiga mwanya bantu tari complete unless yo mwari ganiri Yesu so mabwaye mwanya bantu tari moikerenu igagokwa unangiti ende yose yakoraki lakini komwa kwa mwanjire Yesu Kristo kokwa mwanjire Kristo kokwa mwegene Kristo obugima bwakare na kare nobakorete ki noborabwo kokwa mwanjire Yesu Kristo chisemi no chire actually gitabu kya Efeso bakare gokwana gitabu kya Abakolosai someranga Abakolosai ibere ibungo byaye bitatu Abakolosai ngokwane karinga mwanya bantu tabwati asago unless yo mwegene Yesu Kristo hata wesi na bawo kubune nere keigorero oyinji Yesu nere keigorero chinibo cyose cyobungaini ne cyegisemi no kibisire soma ngo iya bungo bine nigongo kwana someranga eyo yisatu setu irurango isatu ibungo bitatu nere ekeigorero ase chinibo chikorete ki cyose cyobungaini negisemi oyinji Yesu nere keigorero in fact gezongi yardanga nere ore keigorero ye chinibo cyose ase chikorete ki cyase kibisire nobungaini ase kigakire nebungaini negisemi nobisire imeyango meya Yesu yonga mwanya bantekera amoire Yesu libaga ekero tu amoire Yesu libaga abuno bugima bwakane na kare buri ekero tu amoire Yesu Kristo libaga no chinibo chikorete ki no chire ekero tu amoire Yesu Kristo libaga egoge ya mwanya bantu yekoigoka haleluya yekoigoka bana ba Nyasaye igo mwanya bantu ali complete gale zero tali mangana na bwate ni bujingana ngaki tali mangana na somete tali mangana no na ime ya Yesu dini ende yonsi ime ya Yesu uratiga ekirero chiko chiko kore kwerende uratiga kiri taliyo gitwarenge bali bagosoma gendo kie Biblia abebisire ime ya Yesu no bugima bure abebisire ime ya Yesu no eni ibere abebisire ime ya Yesu no bunga negisemi korete ki egoge ya mwanya bantu te konyara kolengereria ekora mangana manene unless yosoire ime yangu ya Yesu tawese wale tabwati Yesu nabwa bamwaro rirero bagenda bakora ebikiene bagoita abantu bakoibe ibintu by'abantu manya mwanya banta Nyasaye akutungereta amakoko agatunga paka bongo ngogende goitomongi nuria oitomo gakuria ngegero muri kibese kiaye manyinga kwa kibese kigwa kibeko mubuko gakino kibeko mubuko njijiko konye kende kwamanya kubuko ryo musira omwama torero tegete goita kwarorire ndamwamu sakindo mwana yakore endo kieke
asomire eng'ombe eri ere gari eno nera arache mambia akaba amabere omusacha omogima oimoka kuyebekera chichuba gaki obuno bong'aini yo butari bong'aini yaya bana ba Nyasaye ime ya Yesu no obogima bore tiga tomoe Yesu ribaga erinda to obogima bwa kare na kare tumwegene Yesu abana ba Nyasaye nariyo mwanya bantu uri otonge twenjera yo gukumia arabo omonto mana aso umwamaterire nere ero monyene na Nyasaye erinda imokereri Nyasaye goro bana ba Nyasaye ayenga kiotongire naye kwara akesabu kwara ikera ikaransete kwara erigeri ngaki banonto getense amaisa aya ngai bana ruete ngorete gento kie mbekeiro omuntu uyu ngokwana ngeine merimo yangu Nyasaye tiga Nyasaye wobonene tiga Nyasaye wobonene na mono gotogokora omwaka tetumwakere Nyasaye mbuya mono asari onsi atokoreire egento Nyasaye atagete no kumwakira mbuya mono mwakere ngambu ya mono wetera aso kuruki taisi kyecho na gokora emirimo Nyasaye buna bono siaga mwarengeri nga mubeke nyombe ya Nyasaye na minto yaro na KCFM yaro renga tiato sire ine ere emirimo emenene Nyasaye tubigire tokoreki tokore irinde emirimo yaye gendere tigo mono Nyasaye tusini ekero ai challenges kinde jonsi to wetera tetuma Nyasaye na wakorete ki wale wetera aso mwiko mochero na ende gadigeretie chingendo chitu buya mono gachi karikirete tibuya mono kirioko na gokora tigatumwakira Nyasaye mbuya mono tigatusabe asengenjo gokora tato muya Nyasaye buya mono ekiara twaro emirimo yawe yo gukumia seri tukoria rero esabate kwabegete ensemo twaro emirimo yo gukumia enchero tutungire wato eto bongo bokorengeri tuana korengeri guikaigo ende tonyari baga yo gwakira mbuya mono erinde tokore na abamintora bwamaya unane ntu abanyane tuganetie tokorera abaminto buya ekiagere ekio tutongeta senseye tokorera abaminto tokonye chintakana tokonye na baburaka na mono ritomugirie tari yawe iguru kiara gwakorera mangano gukumia seri tukoria rero twarorire amangana amaya gwatokoreire na ndentu gente nga uchimutwa no bwata amangana manene na mona sama gimaicho na asaba minto konya na wali ba minto na waro basirire chinchira chiao basoire chinchira kya saitani bagende togokora amangana ari no ni kisesi kiangete tigo buya bwa buto cyane tukuria rero bena intwe turoberie onsi inderie tari auri mugere rugoro twegene atwasabire watoigure kiara atwasaba wetera asiri tari omwana wa Yesu Kristo bemano Biamono asengenjo yoko na gotobwata korwaiga KCFM otureria aroisi nabo igo nyumonyo murandi ito ebanisi akoriro korandia tiboso ninke na inde nabo tore ko basaba ngamo andre gotobwatia no tora no monne tigaba monainwe na inde tiganya saba sine sebere mwaikire bare ngamo na inchi bakwariga ni retie ngana inde no tora aseri tukurima kwana ngo neriogi karibu sana na bari mwajirite kanya sawa sine sabato ya rero nekere kwaye iga yabuka yera enda se stage eto arigani asinge sabato na inde no tura tiwa mona basene ekwaya karibu Nitafuteni Bwana yukasema nazoroho na mioyo yenu na mimi Mungu wa mioyo yenu nitapatikana. Kwa Bwana
Mwokozi maishani mwako, uliona kwa Bwana sasa akungoje arudi, uliona kwa Bwana sasa akungoje arudi. Mwokozi maishani mwako, uliona kwa Bwana sasa akungoje arudi, uliona kwa Bwana sasa akungoje arudi. Kodi yako uliotoa kwa Bwana utamfuata Mwokozi maishani mwako.
Imuya